Gerek yok böyle bir yatırıma. Yani böyle bir arıtma tesisine gerek yok. Durdurduk. Çok projeyi böyle durdurduk aslında. Şaka değil. Yarın bir temel atmama törenim var gerçekten. İstanbul'un kaynağı var. O kaynağı akılcı bir şekilde, güvenilir bir biçimde dağıtacak sistemi yok. Bir de belediye başkanı yok. O zaman orası bir tenis kortuydu. Ancak aradan geçen bir yılda o kort söküldü. Spanyol flamenco dansçısına 400 bin lira ödediğinin ortaya çıkması da bir başka tartışmalı gündem başlığı oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni borç sarmalının içerisine sokanlardan artık hiç kimseye fayda olmadığını da özellikle belirtmek istiyorum. 2024 yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu İstanbul'u terk ederken İstanbullulara tam 155 milyar Türk lirası borç takarak teslim edecek. İnanılmaz. Yani bu milletin parasını nereye harcıyorsunuz? Dar gelirlere yönelik 15 bin sosyal konut yapılacak. Hızlıca yol almalıyız. Hızlıca tedbirler almalıyız. Şehirlerimizin başka hiçbir önceliği yok. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul'un güçlenmesi için harcadığı para 63 milyon. Yıl 2022 harcadığı reklam parası 908 milyon. Herkes bilsin, İstanbul'un ulaşım ve trafik sorununu çözmek. Sancaktepe, yeni doğan Taşdelen metro hattı inşaatında kazılan tünel ve şaftlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından beton ve toprakla kapatılıyor. Geri doldurulacak bunlar. Neden? İptal oluyor. 70 dakikalık yol 5 dakikaya inecekti. Proje CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediye Yönetimi tarafından durduruldu. Araba geçecek diye Geçirin. Aynen başkanım, yollar çok açık şu anda, harika. Karla mücadelede şunu gördük ki İstanbul gerçekten çok büyük bir metropol. Yangın bölgesini incelemeye giden İmamoğlu'na vatandaş tepki gösterdi. Duyamıyorum seni, yakına gel. Tatil bazen insanlara yakışmıyor, bana tatil de yakışıyor bu arada. Örneğin mesela 10 günde bir çok güzel bir uyku çekesim geliyor. O gün saat 12-1'e kadar uyuyasım geliyor yani. Bu şehrin geleceğini ancak 25 yılda CHP'den aldık, düzelttik. Bir daha düzeltmek için bir daha 25 yıl gerekecek.